Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan saya Imron pribadi, tetap di channel vlog Marifat Bisnis. Ingat Craft, ingat Marifat Bisnis. Kali ini mini farm Marifat Bisnis akan melakukan pengobatan ayam yang sakit. Ini ada ayam yang sakit dua, yaitu sakit ngorok. Nah, ini saya kasih obat pertama dari menu makanan. Makanan ini saya buat dari makanan yang lunak. Kalau ayam ngorok itu kan ayam sakit tenggorokan. Salah satunya penyebabnya sakit tenggorokan, maka tidak bisa menelan. Yang terbaik adalah memberikan makanan lunak. Nah, ini makanan dibuat dari susu dan jagung yang dibubur. Nah, ini kucing juga senang melahap makanan sisa makanan yang mau direbus. Nah, dari susu dan jagung saya menggunakan susu bekas ya, yang saya jual juga di Shopee Marifat Bisnis, itu per kilo 12.500-an. Susu sama jagung dibuat bubur, beras boleh, jagung boleh. Intinya makanan lunak. Jangan pakai biji-bijian karena ini sakit tenggorokan, flu, dan maka harus dibikin makanan lunak. Susu ini saya jadikan bubur sama beras jagung. Karena makanannya dua, saya bikin 1/4 liter, 1/4 kilo. Sudah jadi setengah kilo saya masak ini untuk percadangan 2 hari. Ini penanganan pertama, saya menggunakan makanan wajib lunak sampai terakhir pada harinya nanti ya. Nah, kemudian dari makanan yang lunak ini dibubur sampai matang, dan kemudian tentu bubur ini kan masih lembek. Saya menggunakan bubur yang berair ini, saya campur lagi menu makanan lain, yaitu bekatul, tepung ikan, dan sisa limbah dapur yang sudah dicoper dan kemudian saya fermentasi. Saya menggunakan bahan makan normalnya itu bekatul, tepung ikan, tepung jagung sama beras jagung. Itu saya fermentasi, tetap saya campur itu, saya masukkan. Nah, ini saya campur ya. Setelah tadi diambil, dicampur. Nah, ini campurannya itu. Jadi fermentasi bekatul, makanan utama saya itu bekatul, tepung ikan, beras jagung, sama serbuk jagung. Apa itu tepung jagung? Ya, tepung jagung saya aduk, itu menjadi makanan utama. Karena ini kena penyakit ngorok, maka harus saya obati. Dari menu makanannya harus dirubah. Harus makanannya itu yang lembek-lembek. Nah, ini saya kasih makan ayam. Ayam di sini saya kasih makan. Memang ayamnya nafsu makannya berkurang. Ini sudah saya pisah. Ayam sudah saya pisah 2 ekor ya, dari sekian berapa? Dari 40 itu, dari 40 ekor ada 2 ekor yang ngorok. Jadi langsung saya ambil. Ini penanganan hari pertama. Dan yang terpenting pengobatannya ini dari minuman. Ini makanan. Minumannya itu saya sediakan ada dua minuman. Yang satu minuman air akali kandungan 50%. Jadi biasanya kan cuma 10%. Ini saya kasih akali murni 50%. Dan kemudian air fermentasi rempah-rempah. Nah, pengobatan ada kunyit, ada bawang, ada sambiroto, ada jahe, kencur, temulawak, dan seterusnya. Saya campur dengan ada kates juga, daun kates, daun pepaya, daun mimbo, daun sambiroto, juga ada daun kelor, daun sirih juga. Ini saya fermentasi. Sebenarnya ini sudah menjadi minuman utama ya, tapi kok masih sakit. Nah, inilah. Jadi kita harus, walaupun minumannya sempurna, ayam juga bisa sakit karena Allah juga yang mengatur soal sakit, dan maka kita mengobati. Nah, ini nafsu makan ayam memang agak berkurang. Jadi dikasih tahap awal pertama ini saya menggunakan makanan lunak wajib sampai sembuh, dan kemudian minuman. Saya menggunakan minuman herbal yang saya sebutkan tadi. Minumannya dua, air akali sama ramuan rempah-rempah yang direbus. Sebenarnya ramuan rempah imunisasi ini yang saya siapkan terus, yang saya gunakan terus setiap hari. Setiap hari saya menggunakan makanan ini. Minuman saya kan ayamnya 3, 1 rempah-rempah, 1 akali, dan satunya air fermentasi. Jadi 3 untuk menjaga kesehatan. Ternyata masih sakit. Nah, di sakit pertama ini langsung ditangani dan semoga sembuh. Ini sakit pertama. Kalau sakit pertama ini nanti 1 hari 2 hari tidak sembuh, saya menggunakan pengobatan yang langsung tahap akhir, yaitu menggunakan obat flu manusia. Saya akan menggunakan ultraflu, bodrek sakit kepala ya. Obat flu intinya, ultraflu atau pokoknya obat flu nanti saya belikan di apotek. Nah, itu tadi faktor pengobatan secara herbal. Nah,
ini juga saya perhatikan, tempat ayam ini harus dibikin nyaman. Dari kandang yang umbaran sekarang dikurung begini, maka di bawahnya saya kasih alas sekem. Kenapa? Karena makanannya tadi banyak, biasanya mulutnya itu kan ada sisa makanan. Nah, maka bisa dipatuk-patukan, disekem sebagai cuci, membersihkannya. Nah, ini ayam menikmatinya dengan saya kasih sekam. Jadi saya kasih sekam, pertama kotorannya biar mudah saya mengambil, kotorannya biar amonia tidak bau, ayam biar tidak tidur di kotoran. Jadi saya kasih sekam. Sekam ini biar ayam menjadi nyaman sehingga tidak stres dan semakin sembuh. Bagaimanapun kesetresan itu akan mempengaruhi kesehatan ayam. Kenyamanan ayam akan membuat cepat sembuh. Nanti ikuti terus tentang ayam ngorok ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.